n-gun ni? Tinang a myit shawng naw shara la ya na re, Madu ga. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a mying nsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu. Chyeju hpung shingkang hte hpring zup nna, anhte shinggyim masha ni hpe galoi mung 2019 hta e, tsawra myit majing hte lam woi ning shawng tai ya nna, chyeju jaw ya nga ai hte Yehowa Karai Kasang wa ai. Lai wa sai kaning mi tup Karai Kasang a mauhpa chyeju ni langai hte langai hkam la lu ai n bung ai. Langai hte langai Karai Kasang chyeju ni hpe myit yu let, dai ni myit shakawn let Karai Kasang a htingnu de, Karai Kasang a man de, anhte sak jaw ai, anhte sit shang ai, anhte chyeju shakawn ai, chyeju dum ai lam mahkra gaw Karai Kasang hpang de hkawn hkrang ai hkungga rai wa u ga. Karai Kasang hpe e galoi mung chyeju shakawn let tut dum na na matu, Shakawn Kungdawn sara wa shadum jahprang da ai laika, shagawp da ai Chyum laika re hpe e anhte mu mada lu ai re. Daw kaji 1 hta e, mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu. Dai ni, mung shagu ngu tsun ai shaloi, lai wa sai ahkying aten hta gaw mungdan langai hta amyu langai sha nga ai. Dai majaw dai amyu gaw Karai Kasang hpe shakawn na matu, Chyum mungga hta e Shakawn Kungdawn sara wa tsun da ai re. Anhte galaw lu saga ai chyeju dum ai re. Karai Kasang a mungga hpe mung anhte hkam la lu ai, wenyi n-shut n-shat mungga anhte na la lu sai chyeju dum ai re. Karai Kasang e, ndai lamang ni anhte myit masin hku nna, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, anhte galaw lu ai. Chyeju chyinghka baw ya ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai akyu ara, anhte hpe tsawra let, galoi mung, hpan da shani kaw na, bausin chyeju jaw ya nga ai, dai Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai shawa myit, chyoi pra ai Wenyi anhte hte rau kanawn mazum lam woi nga ai chyeju gaw, dai ni Karai Kasang a man de e chyeju dum ai myit masin hkungga hte chyeju hkungga hpan amyu myu hte sit shang nna Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, marai hkum shagu a myit masin hkumhkrang wenyi galaw nga ai magam bungli mahkra ntsa hta e mung, dai ni anhte akyu ara chyawm hpyi la sai Karai Kasang hpe nawku daw jau sai lamang shagu mahkra ntsa hta e mung, dai Karai Kasang kaw na